iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Ay ayatan ka, Amira. Kasta akmat kan ka, Karding. Ay ayatan ka man. Agpaiso. Ay ayatan akmat. Kayat ka di asawan. Nga inaklon akon. Wan, Karding. Ay ayatan ka unay. Di kanto agbabawi. Iti panangaklon mo kanyak, Amira. Sapay la ko, ma. Kadi naktulang pasakitan. Saan to ang mapasamak dayta? Tay ayatan ka. Siya kunti kararagsakan alalaki itaakan ito. Gapo iti panangaklon mo kanya. Sikati na magpitik iti pusok kada kayo adwakin ni Jeff. Kada kayo adwang agdapdaton kanya. Iso asikati inaklon ko. Agyamanak. Ket awan to ti pagbabawyam iti dayta, Amira. Ikarik. Sapay la ko mata maawatan nak, Jeff. Anya ti kahit mo asawan, Amira? Kwa. Inaklon kundi pa nagayat ni Karding. Anya? Ay ayatak ni Karding. Kat ipatpatag kamat kas may sa agayam. Mawatan ka. Agyaman na ka, Jeff. Ay, manakaawat ka talaga gayam. Napatag ka kanyag. Sapay la kumata agayam talata. Nga uray, agayan ayat kayon ka ni Karding. Ay, wan mat Jeff. Boyfriend ko ni Karding. Kat si Kamot ti best friend ko. Agyamanak. Naragsakak para kada kayo, Amira. Congratulations, pare Karding. Jeff. Congratulations, ta. Inaklon na ka ni Amira, pare. Agyamanak, pare. Ayatam kumay tinapod no. Sakti makalaban mo. No paglukam lang ti best friend ko. Ay ayatak na, Amira. Katikarik. Isula ang tay ayatak aging gat inggana. Awanan sa balipay, pare Jeff. Dagiti daluyon ti saksi itinapod nung ayan ayat ta, Amira. Wan, Karding. Sapay la ko, ma. Taawan to ti mamagbaliw iti ayan ayat ta iti agnanayon. Karding. Jaklakit di kabaalan lumapukaw ka iti biyag ko. Sika lang ti ayatak iti agnanayon. Kasta akmat kan ka. Sika lang ti ayatak iti agnanayon. Agyamanak. I love you so much, ma. Kastay gayam ti agayat niyo, friend. Nakaragragsak. Maragsakan para kada kayo ken Karding. Agyaman na. Basta, uri adan nobyom. Di mo liblipatan nga daaklat ta agayem mo, ha? Siyempre mo't si Kamot. May salaan ti may baga. Anya dayta. No adaragsak. Adan tulat pa nagliday. Ha? Maragsakan ang iti kinaragsak mo iti ayan-ayat yu itakan Karding. Kat sapay ko ma, tamatagin na yun dayta a kinaragsak mo. Anya ti kunam nga ipudnom kanya, Kamira, apok? Inaklon kundi pa nagdaton kanyak ni Karding, Lola. Kasta? Ay, amo ka din dayta ni Jeff. Amo na nga adan inaklon mo kadakwada adwa nga dakdaton ken ka, apok? Wan, Lola. Nasayaan. Tarumbang laang asar dengan nakanapagdatunan ta adan nobyong.
Nakaragragsakak, Lola. Ay, ayat ako na ni Karding. Maragsakan nagparakin ka po. Kita sapay la kuma. Tada kayon kini Karding, tinaituding apara ititunggal maysa. Inawis ka dito igid ti baybay. Takayat ko dagiti dalo yun ti agbalin asaksi iti. Kayat ko nga ibagakin ka, Amira. Talon atawan nga agayan ayat ta. Kayat ko kumanga. Anya, Karding? Kayat ko kumanga agkasartan. Anya? Agkasarta ko man, pangasim. Sigurado ka? Uwan, kat sapay la ko ma. Tao manugot ka. Sika talaga. Apay nga katawa ka. Pinagnervyos na. Kung naglakit din nun niya, ti ibagam. Anya. Pasensya ka na. Madandanaga na. Taamang ano, pagkadkadan na. Karding? Iti lasod iti talo atawan. Apanagayan ayat ta. Nakaornong akon. Panahon mo tan nga agsimpata. Saan ka di? Iso nga manugot ka kuman nga agkasartan. Sige, no isuti ko na ham. Agpaiso? Agyaman na. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka, Mat, Karding. Apay nga inawis nak dito igid ti baybay. Bakit? Kayat ko nga minamasak siyang dagiti daluyon ti kinaragsak ta. Iti ibagakan ka, sorpresa. Anya day ta sorpresa? Masikugag. Anya? Adan baby ta, Karding. Addan bibita ko nam? May kadwa bulan ita na tsak nagpinulan. Iso anapanak nagpa-check up itay. Saan ka ng opisina? Nadikat na panak nagpa-check up. Anya? Nga maapay ading may imbaga kanyak. Takinaduan ka kumaanapan iti doktor. Karding, nakaragragsakag. Adan baby ta. Yes! Addan putot ko. Agyaman ak Diyos ko. Taaddan ton anak mi. Agresign ka langan iti trabaho, bagat. Anya? Kanayon ti panagdulok mo. Sakit kanayon na maululaw ka. Marigligatan ka ni ti panaginaw mo. Bayamon, tasyak langan ti agtrabaho. Amang ano adada ka sa mapasamak mo. No ipilit mo ti agtrabaho. Kablawan ka pare. May saktong agbalin ka dagiti ninong tiputot mo. Agkumparitan to na talaga. Una pare. Kablawan kayo kani Amira pare. Agyamanak pare Jeff. Oh, saan mo liplipatan ha? May sakto ang ninong iti anak yo kun akmet. Agpasugnudak kada kayo kan Amira no malipatan nak pare. Anya? Yaman nagkadagiti prutas sa sagot mo, ha, Jeff? Awan na nyaman na. Ginatang ko talaga dagita para ken ka. Kas panang kablaw ko kada kayo nga agasawa. Agyaman nakmanan. Naibagang harod kanyak ni Karding. Akayat mo ka no may sakan to kadagiti agbalin aninong itibon niya kanak mi. Kas na rod,
Katsapil ako ma, tapat ka nakitiday takin daw ko. Uray di mo ibaga kada kami. Talaga amay sakan to nga lami nga agninong iti anak mi. Best friend ka nga ro, danya kansa. Agyaman ak. Ninong kanto iti anak mi. Isa kahit nga saman, amay sakan to mat aparaw awer kan kwa na. Katwa na, di talaga ayam. Awan parikot, Amira. Makakatawa ka talaga. Amang kita iti panagnam dito igid ti baybay. Katawan na nagdakkel ti tiyan ko niya. Maray awak laeng amang kita ken ka amagmag na. Nagdakelin ti tiyan mo. Aganak kan anyaman nga oras. I love you. I love you too. I love you, baby. I love you so much, anak. Karding. Oh. Apay ngagsangit ka mata. Jack malapdan ti excited din nga ako sa aragsak ko. Sika talaga. Di na kami panawan iti anak na. Ha? Anyakit din dayta nga ibagbaga. Di ka kadi agpampanunot iti kasta. Ta saan to ang mapasamak dayta? Napatag kayo kanyak nga agina. Da kayo ti biyag ko. Apay kit din na panawan kayo. Promise? Promise. Ay ayatan ka. Kan ipatpatag ko ti anak ta. Ayatan. Kan ipatag kayo kini bibi. Aging gatong palbiag ko. Promise. Agyaman na. Ay ayatan ka man. Ay. Anay ko. Abay. Agsikal di dyan ko. Anay ko. Anya. Asama karding. Anay ko. Naglumpo a babae ti anak ta bagat. Karding. Nakaragrag sakak. Ipatpatag kayo iti anak ta. Agyaman na. Oh, congratulations, pare Karding. Amira. Agyaman kami iti kablao mo pare. Oh, nag-cute ka matan, baby. Siyak ni Nino mo nga, Jeff. Jeff. Yak mas baalan ti kinaragsak ko. Ang makakitkita ita. Kadagiti aginak pare. Nakaragragsak ti adda pamilyana. Iso mga asawa ka matan. Kasano ang mga asawa? Katawan tupay nobya na. Mas daawak ka. Nagtaar ngam. Awan mo't nobya na. Siyak man ang tinakita yun. Kumantsaw kayo man ang nakunak. Ay na, nakalunglong po ti Apo. Agyaman na kiti sa sarong karyo, Lola. Ikararag ko akanayon. Asapay la kumata mataginayon ti kinasalun at yaw. Agyaman kami lola. Ada anak yon, Apo. Taripatwan nyo, anasaya at ti anak yo. Isuro yo, iti nasaya at asursuro iti panagdakkel na. Kan saan nyo abay-bayan? Tapno na pintas to ti dalan adalya sa atin na. Maawatan nyo matngatan, ti kayat ko asawan, Apaw. Wan, Lola. Saan nyo abay-bayan? Tapno na pintas to, ti masakbayan na. Wan lola. Kanayon mi alaglagipan. Amin na pamagbagayo. Agyaman kami kada kayo, lola. Oh, wow. Nakit mo ti anak mo, Amira. Agyaman na. Andon, baby. Makapaapal ka mat. Makiasawa ka ngaminan, Naragsak, tenda pamilya na, friend. Aglalaw no, dan anak. Taasino kumaman ti pakiasawa ak ngay, katawa mat nobyo. Awan sa tagayat kanya. Kasus. Adamat tagiti ka opisinan ta nag-aaram kan ang pinaay mo amin, ida.
Saita, ibagam kitnen, nga awan mangayat kan ka. Napili ka kit tilaunay, Playboy mat ngamin ti kaadwan kadakwada. Diyak kayat ti makinobyo ti playboy. Ang mga nagbabain to. Ti kayat ko, kaslaki ni Carding, ti pakiayan ayatak. Anya? Nasingpet, nagagat, gwapo pa'y. Ay basta, ada amin ang kinikarding ti galat ti lalaki kayat ko pakiasawaan. No kaskan ko, ano ti agaram kanya? Aklo na kadagos. No apay ngamin na si kapay lang tinayat ni Carding. Saan ti asyak? I love you, Ira anak. Ipatpatag ka unay anak ko. Nasimbang di turog na. Turog la, turog anya. Kita ang nagiti daluyon. Maragsakan dalakit di kini Ira. Marayaw da iti anak ta, akas kadata. Wen nga rod, Carding. Nakaragragsakak. Ket ikarik. Saan kayon to abaybayan iti anak ta? Carding? Aramidak ti amin para kada kayong agina. Agbiag ti pamilya tayo anaragsak. Ken natalina ay iti agnanayon. Ikarik day takin ka. Agyaman na. Awan tapon las ti pagbabayuyak anak ki asawa ken ka. Da kayo lang agina ti biyag ko. Awanan sa balipay. Tandaanam ko ma, akanayon data. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Alam, magan ka anak ha. Tapno saan ka mabisina na di pagadalan nyo. Uwan, mami. Masapak asumrak ita igi opisina. Makigiddan kan kanyak itita kasi anak. Idagasdakan igi pagadalan yaw. Sakbay nga agpaituludak igi opisina. Uwan, daddy. Agadal ka na impag, anak. Kan agan-anad ka matakanayon, Carding. Uwan, mami. Wan, awan ti rumba nga pagdanagam kanyak, pakat. Nalangaroden, mapan kayon, tama nga numaladaw kayon. Nalpas tayo na nagarmusar. O anya, mapantan ayra anak. Uwan, daddy. Mapan kami nga rodan, bakat. Mapantan anak. Mapan kamin, mami. Bye. Agan-anad kayo. Bye. Anya di ko naman napatag-apagsaritaan ta. Sakbay ang maturog ta, Carding. Amira, may saak ka dagiti na pagasatan nga imbaon ti kumpanya apagtrabahwak. Ama pa nagtrabaho iti branch da ijay balasig taaw. Anya? Kasano nga rod daytan? Anya kasano daytan? Ket mapanak Anya? Di mo ko na asaan nakapalubusan. Yakla na ibagbagakin ka. Nabayagan at tinatargagayak daytoy. Amay baunak iji abroad. Carding? Nalpasan na napagsaritaan may opisina. Iti maipapan iti daytoy. Ket jakon makapagkudkud pa'y Amira. Carding? Amot, adak kala pagrebengak iti apapan ko ag trabaho ijay. Imsan abali, tadakkel mo ti masweldo. Unang. Palubusan nak ka din bakat. Pangasim, para matlang kada tayo daytoy. Maawatan ka. Ni Ira ti pampanunutat. Apay ni Ira, adda ka di pagparikutam kinkwa na ita. Awan. Nasingpat si anak ta, mumutay ta. Ngumanya, ibagam ngamin ti kayat mo nga ibaga, tapno maawata. San anaruam amaya dayo kan ka di anak ta? Laglagi pam, iji abroad ti papanam. Iji ka mapanagtrabaho.
Nakatayo, Karding. Saan aparikot dayta? Kasaritak na Ira. Ipalawag ko kinkuha na ti amin. Katpatyag, maawatan nak ti anak ta. Ta ipalawag ko kinkuha na anasayaat. Karding. Apay nga imay ta dito'y igit ti baybay, Daddy. Sigurado nga agur-uray kadatan ni Mami. Ang mga numadanagan. Tamalaman, kat saan natamatlaangan ang mapasangpat, manipod iti opisinam kan pagadalan mi. Saan kang agdanad? Kaamo ni Mami ti umay ta dito eh. Ha? Agsarita ta anasayaat anak. Kaya't ko ang maawatam amin na ibagakin ka. Daddy? Anya? Mapan ka agtrabaho iti abroad, Daddy? Uwan anak. Anawan ta kami kini Mami. Para itinapinta sa masakbayan tayo ti adayok anak ko. Daddy! Duatawan lang anak. Agawid ak kalpasan ti duatawan. Please anak. Sana bali. Takanayon kayon to nga i-video call kini Mami. Daddy! I love you anak. Agsakripisyo ak ama pa nagtrabaho iti abroad. Para itinapintas ang masakbayan tayo. Maawatan na kuma anak ko. Kasano kami langan kini Mami? Saan kayo abay-bayan kini Mami? Binulan ak nga agpawit iti kwarta. Magatang munto amin na kayat mo. Sikat ka sa pulan mi kini Mami, Daddy. Saan na kwarta? Sikat, Daddy. Anak. Diyak kaya tamaya na yung kakana kami kini Mami. Diyak kabalan, Daddy. Apa yung inawis na ito restaurant, friend? Ala, apa yung sangit ka mo, Ni Karding. Apay ni Karding. Ada ka didaka sa napasama ka ni Karding? Awan. Maasay ni Adayo. Ha? Sa dino? Ija abroad. Anya? Ba't apay nagsangit ka nga eh? No siya klaang kabalak, friend. Nangrong na tanay bagana kanyak. Nabayagan at tartarigagaya na tayo dyan trabaho. Ang pagragsakan na tayo dyan. Mi Ira. Kasanon di anak mi. Amira? Manadingitan nakit ni Ira. Numaya dayo kada kami ti amana. Kasano dayo ito yan? Anya ti aramidag. Apay, anyat pagproblemaam kad mapanmanggad. Pagsaritaan nyo na yung bagan Karding daytaan. Panunutan nyo, yan yung pag-imbagan ti pamilyayo. Nangro na ti para iti anak nyo. O, isa ganaan na ti masakbayan ti anak nyo. Saan na ka di maawatan dayta? Ipalawag yun ko na maawatan na dayta. Lalo ka tagat-agal. Saan ati buko di arik na ti pagarian nyo? Saan ati buko di pagayatan ti panunutan nyo? No di ka kangrunahan ti masakbayan ti pamilyayo. Amira, Jeff, ada ako ni Jay Balahin tayo umawag ka. Nga kita ka dito igit bye-bye. Oh, pagsangsangit ka. amom ti maipapan iti panakaasay ni Karding iti balasiw tao saan ka di. Naibaga na kanya ka na pagsarita nyo iti opisina nyo. Kasta nga rad. Apay, adda ka di parikot maipapan iti dayta. Anya ti aramidang tapno malakdak ni Karding. Ha? Diyak kaya tamaya dayo kada kaming agi na ti asawa. Jeff, Amira, tulungan na ko ma. Kasaritam ni Karding. Panghasim. Kwa, Barang sa katidanggan na. Kasaritam ko ma. bayam ta kasaritak to opisina itong bigat. Ala, gusto na ita pa nagsangsangit mo. Agawit tanta sumip natin.
Sigurado. Pururayan na kaitang dagiti agama. Jeff, Madanagan dalaki dengan kan. Sige. Agawin tan. talaga ka di apatuloy yung natati umadayo, Karding. Naibagak matankin ka. Asaan na mabaliwan. Daddy, Sana bali. Takanayon tayon tong ag-video call. Ikarik kada kayo data. Karding, basta 2 taon lang ha, Daddy. Kaya't mo asawan. Palubusan ako, anak. Uwanan, Daddy. ay ha, Agyaman anak ko. Agyaman tamawatan nagmatlaan. doday tati among apagsayaatan tayo ang pamilya. Sige, Karding. Umanugot kami tini Ira ang anak ta. Agyaman bagat. Agyaman itipan nakaawat yung kanya. Dual dahon tinapalapas. Manipod nag-flight ni Daddy. Naka-offline pa ila ang mami. Madandanagan akong anak ko. Nagkaring, ag-video call tayo, apaman ang makasangpot ija abroad. Saan pa'y nga imawag ng aging gaita, mami? Wen nga rota. Mailiwa kun kini Daddy. Kaya't kun makita, uray iti video call ko mamanlaang, mami. Amangan no, makumi ko matagos iti trabaho na ijay anak. Iso nga, urahin ka lang, tiyawag na ha? Sige, mapana kun iti salud ko, tadapay aramitek, mami. Anak, Panawan kayo pa ay, mami. Karding, apaya di ka matla umawagan. Madagdanakan kami ni di anak ta. Umawag ka kumamutan. Pangasim. Ne, ni Karding ti mauawag iti messenger. Hello, pare. Agyaman sinong bata madagos di awag ko, pare. Naimbagman ti mawag ka. Kumusta ka ditan? Nasayaan mat, pare. Inawagan ka, tanda ko may bakpakaasikin ka. Oo, anya day ta, pare. Mabalin ka di akasaritam dagit aginak. Ha? Yak pa'y naawagan ida. Tatalagang awan oras ko, pare. Anya? May kaduhang aldaw itan, sipod nag-flight ka, pare. Naipasungal ngalak adagos iti trabaho dito ay pare, Jeff. Awan oras kon. Kuha namin, pare. Pakibagaman ka dagit aginak. Asaan dang agdanan. Asaan nakapakadanagan. Tanasaya at ikasasaad ko dito eh. Kasto na pare, kasto lang ti may baga kanya. Imbes ko maasyak ti inawagam. Kuma, dagiti aginam kumapet imo ng inawagam. Mabayag asaritaan, pare. Awan oras ko. Iso asikalaangan ti inawagak. Tasikan ti makaammo amang itanon kadakwada. Anya? Sikan ti makaammo amang kisarita kadagiti aginak. Pare. Awan oras ko na magisaritakin ka. Ala, kastan, bye. Pare, mabit. Hello. Inudapnan. Gusto jak mamati. Ana iturod ni pare Karding asaan ng awagan. Dagiti aginana. Nagbibiro ka, Yat. Ne. Da ka nagbibiro kanyag. Asino nga ta? Ne. Jeff? Amira? Nakaumayag dito opisina yo. Taumayo ko magdamag maipapankin ni Jeff, Karding. Nakasangpat mo't lang ata iti nakaasaynan na anasayaat. Amira? Madandanagan kami unay nga na. Awan matlawag na. Kastinay, kinapod na. Imawag kanya kitay. Imawag ka ni Karding. Uwen, kad saan kayo ka magdanag? Nasaya at kasasad na ijay. Agaw na, Diyos ko.
Kaya't kinunana pa, pasensya ka lang ka nun. Ta sana nakaawag ka na kayo nga gina. Tanya, Jeff. Kuha, busy ka no adagos iti trabaho na di opisina. Anya? Busy? Nakaawag kan ka? Da kami a pamilya na? Saan na maawagan, Jeff? Talaga saan asumungbat iti awak ko ni Daddy, Mami? Saan matla nga agrep-reply kadag iti text ko kuana? Wan nga rod. Kasta matla ang kanyak. Nalipatan na tan ni Daddy. Saan apod no dayta anak? Ipatpatag na ta ni Daddy. Ngam apay ati matla umawag kadatan, Mami. Saan asumungbat kadag iti awag taken kuana iti messenger? Uray, ang reply man lang kumamat iti text. Dayta nga rod ti pakakasda awak unay anak ko. Dayta mat ti pampanunutag. Anyamat ni Daddy. Naibaga na kano kinininom mo, abisi iti trabaho na. Iso asan ang makaawag. Ang imposible. Anyamat ni Daddy. Busy. Iso nalipatan natin ni Daddy, Mami. Ira. Anak, di kagpaspasog na kini Daddy, ha? Please, urayan dati awag na. Umawag tumot lang day tiyahay. Uray kita, anak ko. Nasakit tinakam ko kini Daddy, Mami. Ira. Day tatipod no, Mami. Nasakit tinakam ko kini Daddy. Tanalipatan na tan. Anya? Anak. Uray pa'y kasano ti kinabisi na iti trabaho na. No talaga na patagtagan ko na. Apay asaan ngay mawawag ka na ta. Agin ka ita, Mami. Tuwin sumugbat iti awag ta. Uray may sala kumamat a reply na. Kadag iti text takin ko na. Awan, Mami. Anak. Kasano nang lipat ni Daddy. Anya ti aramidin ta, Mami. Saan? Di kagsaway ti kasta, anak ko. Ipatpatag na ta ni Daddy. Mami. Uston. Ala, di ka nagsakit, anak ko. Usto dahitan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agpakpakaasyakan ka, Jeff. Ibagam kinikarding awagan na ni Ira. Ito nang mawagkan ka. Kaya't mo asawan. Saan tayo ngayon mawag na kayo ni Carding aging kaita, Amir? Saan pa'y? Agpaspasog mo din ti anak mi ko, ana. Kasta ka di? Kanayon nga agsangsangit ni Ira. May iliw una yun kini Carding. Amira. Uray din akong awagan. No sana amasangot ti umawag kanyak. No day tala ang tirason na. Basta lakit ti umawag kini Ira. Mga asim tayo bagam kumakan ko na, Jeff. Sige, bayan. Tayo bagam ko na rita. Diyan ko nurayan ti awag na. Siya ka mismo ti umawag ko na. Parang sungbatan na ti awag ko, ha? Sapay na kumaa. Unay matan ni pare Carding. Saan na napatag kanyak nung awagan na kun saan, Jeff? Makaamon na niya man tirason na. Basta awagan na ti anak mi. Masyan kumamot kini Ira. Imbag man ta nakapasyar ka dito'y balay, friend. Oh, apay nakalidliday ka, Amira. Saan mo sakit ang magusto ti sasarong kargokan ka? Saan nga iti kasta? Maliday anak lamang pampanunot kini Carding. Apay? Kasanumot kamin. Makabulan ng ijabrood. Kamdimat ka umawagan kada kami nga agin na.
Anya? Wen nga rod. Kanay ngagsangsangit ni Ira. Agpaspasugnodan iti amana. Mas asya na kun iti anak mi. Sobramat daytan. Kasla jak mamati ang maaramid na kada kayo ti kasta. Uray siya nga rod. Makumikom ka no iti trabaho na. Di na kamla mapanunutan nga awagan. Uray apag-bait man lang. Saan na nakapapati dayta? Kaya't asawan dayta, saan kayo ang napatagkan ko, ana? Wen nga rod, friend. Uray ni Ira man lang kumamot ti mapanunot na. Napatpatagkadikan ko na ti trabaho na ijay ingam na kami iti anak na. No anya man ti anya napatagkan ko na ijay. Saan na kami kadi mapanunot nga gina. Kaya't asawan dayta, pamarang laeng ti amin ipakpakita na kada kayo, pamilya na. Hello, pare Jeff. Oh, agyaman ta sinong bata mat lang ti awag ko ken ka, pare. Kumusta ka ditan? Nasaya at mat pare. Kas iti sigod. Busy ak akanayon iti trabaho. Kapo iti kinabisim, nalipatam sa amat na namin pinsan dagiti aginam, pare. Imawag kanyak ni Amira, isong inawagan ka. Kanayon ka nung agsangsangit ni Ira. Makabulan mo ditan, angam nalipatam sa amat ng dagiti aginam, pare. Awagan mo dita, pare. Umawag ak to enton makawaya ak. Sige pare pasensya kan ngem. At dapay ngamin aramidak. Agyaman ak iti awag mo. Bye. Apay nga dito igit ti baybay tinangawisam kanyak, Jeff. Nakasalitak ni pare Carding, angam apagbitlaang. Agpay so? Naibagam ka di kan kuha natin bagakan ka. Wen, ket umawag to kano kada kayo, inton makawaya iti trabaho na. Anya? Unay matan ni pare Carding. Pasensya ka na, Amira. Saan kami ang nakapagbayagan ng salita? Ado kano ti trabaho na? Ado kano ti aramidan na? Anya? Ay, anya ni pare Carding, anyan tinapasamak ken kwa na. Di na kayo man lang malagipan nga awagan. Wen nga rod, Jeff. Madamag ko man, Amira. Anda ka di saan nyo ang nagkinaawatan? Sakbay ang nag-flight ni Carding. Awan. Apay na sa ludsod mo dayta. Mas daawak lang amin. Apay akas jamatan ni Carding. Kunak man napatag kayo kan kwa na. Aging gaita. Saan na kayo palang inawagan? Diyak ka mo, Jeff. Ni Carding ti makasungbat iti dayta sa ludsod mo. Saan asyak? Ni Carding na. Anak, rabiin. Apay adi ka pa'y lamapan iti seled mo. Mami. Pampano tamanan ni Dadim? Anyag tatyar aramid na itaan niya, Mami. Managlagip na tamat nga ta. Akas pananglaglagip takin kwa na. Anak. Makaturturo nga ta iti kasaya at ni Daddy. Nga uray. Saan na taman lang nga naawagan panipod adan ije adayo, Mami. Saan la kuman anap-napan ijay? Saan pala kuman pinalubusan ni Daddy? Anya, Mami. Saan pa kuman masaksakita na kastoyita? Anak. Saan ka di pa makaturturog? Rapiin. Masapa ka pa asumrak ije pagadalan nyo inton pikat. Sige, Mami. Mapana ko niti silid ko. Mapana maturugan. Hello, pare. Umuna asweldo po ita. Mabalik ka ding agbaw itapin ka. Pakaitad mong tulangan ka da Amira kan Ira. Ha? Agbaw ita kita matlaan pare. Makaamukan ang mangitad ka dakwada. Ipawit ko. Api asak, pare. Api asan mong ipawit mismo kadagiti aginam. At ito ka saritaan. Anya ka di talaga ti problema, pare. Api akas ta kamat din. Pasensyakan pare.
Sika lang amin ti talaga ang mapagtalka kapag pauitan iti kwarta para kadakwada. Angam kastoy na pare. Mabalin ka di, pare Jim. Sige, sige. Naisot ko nun pare. Agyaman na. Kan, mabalin ka di ang manipot ita. Kat sikan ti pagpauita iti binulan para kadakwada. Sige pare. Makaammo ka. Anya? Pauit ni Karding daytoy ko nam, Jeff. Bueno, Mira. Para kada kayo kanayra. Anya? Jaka mo no. Anya ti may bagak, Amira. Amon pampanunutot matlaeng. No apay akas tuy matan ti aramidan ni Karding kada kayo kan Aira. Jeff. Saan nga ta nga? Nga... Nga anya? Ekwa. Awan. Lipatin mo tim bagakin ka. Nga amangan no ada babae ni Karding ijay. Saan ka di? Amom, Jeff. Mapampanunot ko matlang dayta. Ngamin. Imposible. Saan ka di? Awan ti may bagak, Amira. Ang talaga kiti asawa, Jeff. Diyak mamati nga ag babae. Nga mapapasol na ka di. No agpanunot kiti kastoy. May papankan ko, ana. Ada babae na ijay. Jeff, saan to ang mapukaw ti panagdalag ko kini Karding? Nga ura niya ti mapaspasamak. Para kini Aira. Jeff. May iliwakan kan, Daddy. Saan ka kanya mailiw kanya? Aira? Oh. Kunak tupay ka tasika. Ninong Jeff! Ninong! Isang sangit ka anang rakop kanya. At ka di sana nasayatan na pasamakan ka dito eh. At ka din ang bastos kan ka. Sakpay ang nakita ka. Awan, Ninong. Apay nga rin nagsang-sangit ka. Mailiw ako na hingin ni Daddy. Aniat na pasamak. Apay analipatan na kami mata ni Daddy. Akwa. Aira. Sana po no dahil kapang panunutam. Ipatpatagda kayo ni Daddy. Makumikom lang ata siguro iti trabaho na. Saan, Ninong? Awan patin bagi ni Daddy. Naitatikin na puno. Nagsakit tinagam ko. Apay anaaramid ni Daddy katagamiti kastoy. Aira. Anyat basol mi kini Mami. Anyat basol mi kin na Ninong. Siya kung ti agpakpakasikan ka pare Karding. Awagam ko mamat ni Aira. Mailiw unayin kan ka. Nasay-saya atan ti kastoy ajak. Aw-awagan na kita aginak pare Jeff. Apay? Nakarkaro lang ang mailiw da kanyak. No awaga kita. Isumat lang ajak. Nakauawag kadakwada iti lasod iti mano abulanan. Kakaadak ditoy. Karding. Maihaw awan dan tumatlaan ti iliw da kanyak. Uray kita ang pare. Apay anak ko nam tikas na. Adda ka di ba ibagam? No awan. Nakasaritak ni Aira. Nagrana kami itay ija igid ti baybay. Agsangsangit iti iliw na ken ka. Karding nakakaasi ta anak mo. Mas asyanak ken kwa na. Isu nga inawagan ka. Apay, saan ka kadya mailiw? Wenno maasyang ken kwa na. Kas iti nakunakon. May iyaw awan dan tumatlaan dayta nga iliw da kanyak. Pare Jeff. Maikawa dala ita. Tanabit pa iti kaadak dito'y adayo. Anya ka diti mapaspasamak ken kan. Saan ka matasigo na kasta? Apay akasta ka maten ka dagiti aginam. Hello. Hello, pare Karding.
Inedap ng ti telepono. Kas pagawatak. Igagagara ni pare Carding ti saan na iaawag kadagiti akin. Ngem apay. Anya arason. Jak maaw-awatan ni pare Carding. Kumusta ka ditayan mon Carding? Anya ka din tinapasamakan ka. Mamati ako may tinaiba ka ti anak ta nalipatan na kami. Agpawpawid ka matitikwarta para kada kami. Kaya't meron sa una pampanunutan na kami matlaang. Saan ka di? Anya man ti makagapo. No apay anaaramid mo kada kami ti kastoy. No siya maawatak. Ngam kasanon ti anak ta. Maawatan ka, tagas-awat Usapay lang ko ba? Nadumtang ti ka nito ang mapanunod mo di anak ta. Masyan ka kumamot kan ko, anak. Uray manipatan na kon. Basta lang di saan mo aliplipatan nga ta anak ta. Ganda ni Ayla, di biyag takas-tagasawa. Ayayatan ka. Karne. Oh, Amira, kumusta kayo ni anak mo? Kaya't kadi asawan dita panagsinaay mo. Naliday kayo? Friend. Basta, di mo baybay anti anak mo, ha? Ipakitam ka ni Carding asaan mo binaybay anti anak yo. Kabayatan ti kadda na iti balasi taaw. Anda sa luyot yung impaksyon. Nasingpat ni Carding. Pagodan nga asawa kan ama. Iso asaan tayo nga mo no anya tipod no ama kagapo. No apay asaan mata nga mauawag kada kayo manipod na panijay. Iso di mo baybayan amaya dayo tirignat ni Ira iti amana. Palagi pa makanayon. Gapo iti dayta, agkararag ka. Panunod tumlaangan, amay salang apanunubok ti amin. Dayta lang ti mabalin mga ramidan. Agkararag ka. Ninong Jet! Oh, Ira. Kumusta kayon ka ni Mamin? Nasayaat, Mat. Umay kayo. Sumrag kayo, Ninong. Nagyamanak. Agtugaw kayo, Ninong. Magyamanak manan. Oh, Jeff, nakapasyar ka, Mat? Uwan nga, Rob, Ninong. Imbag man, nakapasyar ka dito'y balay. Da kayo nga gina. Apay akas tati salud sa kanya kagpadpada. Di ka maragsakan iti isasarungkar ko kada kayo? Ninong, Mat. Nagpasunod la adagos kada kami. Maragsakan kami. Apay kit din saan? Saan ka di, Mami? Uwan mat ngamin, Jeff. Unuti ko na ni Ira. Maragsakan kami iti sa sarungkar mo kada kami. Sika. Angaw ko lang, Met. Di ka lang maangawen. Oh, agpalas kayo kat din. Apay, sa dino ti papanan tayo, Ninong Jeff? Mangan tayo iti restaurant. Sa dino restaurant? Da kayo man no sa dino ti kaya tiyo papanan tayo. Ura sa dino, okay lang kanyak. Di kaya agdanag. Tasyak ti makaamong aggastos. Wow! Iso alab na lab kakat, Ninong. Guwapo ka na nga rodan. Nasingpot ka pa eh. Kang runaan ti amin, saan ka naimot? O anya, agkakatawa tayo laptan? Saan kayo nagpalas? Anya? Ay, saan mabalin akastoy kami latan, Ninong? Dok kayo, Mat. Uwan nga ron. Ay, nasika talaga, Jeff. Nalangaro din, inkagpalas ang taurayan kayo. Uwan, Ninong. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na ka, Jeff. Nakaragragsak ni Ira itang aldaw kapukan ka. Awan ang yaman na si Kamat. Oh, Jeff, api akalata nagliday Kamat yan. malagip ko ngamin ni Karting. Update agpanunot ka manan. Kumusta nga tan ni Kartingan niya, Jeff? Amira, Saan nga ta mailiw kada kami iti anak na? Tangro na kini Ira. dinasaya ata. Nagpakada ako. Napanan na iti silid na, takayat na kanong tiyagin na. Nagpakada ako na, tapno makainan na Kamat yan. Jeff, Tikaw nagpampanunot. Dahil at ikaw rin na panunutan. Tinapateg. At dati anak mo iti danam, Amira. Saan mo abaybayan? Kauray anya pa iti mapaspasamak. Mami, Ira, anak. Apay nga agat arak kamatan. pasensya ka na, Mami. Ay, Diyos ko, nabartag ka anak ko. Umay ka, tulungan ka mapaniti sa len mo. Umay ka. Agyaman na, Mami. Apay naginom ka iti arak. Yak ko man kaya't agawitin kat, Mami. Anya. Umay ka. Aday ta, ipaida ka pala iti kamam. Tamang isagana iti pagsukatam anak. Agyaman ka, Mami. Oh, Nakasingsingpot ka. Saan akas ka ni Daddy? nabartag ka anak. Sino ti ka duman nagginom iti arak ka? Imbag man tanayawin mo pa iti bagim dito palay. Ni Daddy tibagpagak, Mami. Ni Daddy. Saan mapampanunutan ni Daddy? Mabitlang at Sana mapalinadyak panunutan ni Daddy, Mami. Daddy nga ron. Panunot kan ko, ana. Hindi nagpagpampanunutan ni Daddy. anak, mabalin ka di. Saan ka tingagpay sa timbagak, Mami? Nagsakit tinagam ko at talaga kinkwana. Anak ko. Awan nagitin ka rin na kanyag. Sakbayan na ba nagtrabaho iti abroad? Nagsakit at talaga tinagam ko kinkwana, Mami. Gusto na Sana may kati sakit tinagam ko kini Daddy. Ngaurihan niya di Aramida. Gusto na gusto. Kaya't ko agamitan ni Daddy. Kaya't ko magsarita kami. Tapno maikat ti sakit tinagam ko kankwana. Agamit ka, Daddy. Agamit ka. Agyaman na kay may kaatagos. Apaman nga inawargan ka, Jeff. Apay, anyat na pasamak kini Ira. Sangit ita. Higa po iti sakit tinakam na kinitatang na. Anya, kat, salino tiyan nan. Ada iti silid na. Tinanawak ita iti nakaturugan. Naiturong na ti panagsangsangit na ita, Jeff. Kasta ka di. Imayak dito'y salas apaman na naiturong na. Nakakaasi ti anak ko. Di man na panunutan mo't ni Karting. Basol da ito ni Karding. Apay nga minadi naman laawagan ni Ira. Anyat makagapo. Dahil ang harap pagsidaawak, Ira. Anya ti makagapo. Tinawagan ka takayat ko amamuan dahil abanag pare Karding. Anya,
Tayo tipod no. Gapoy iti sakit kinahakam ni Ira. Iso nga nagsangsangit latan. Madanagan ni Amira. Iso nga inawagan ka. Kat na pa nakadagos di balayo di rabi. Pare. Nakakaasitilangan ni Ira ay dinakitak. Bayat ti pan naturog na. Nadlaw ko. Ang nagdakkel ti kimot nungan nan. Anya. Iso nga agpanunot ka kumapari karding. Awagam ni Ira. No talaga mo't lang nga adda patagnakin ka. Ang mga no agbaraw kan tulaangan. Naladaw ton ti amin. Pare, Jeff. Pare. Awan ti umo na ababawi. Tandaan am dayta. Nagsakit ti ulo. Sino ti umawawak? Ni Daddy? Umawawak iti messenger? Hello, Daddy? Hello, anak. Kumusta ka? Daddy! I'm sorry, anak. Sorry talaga. Pasensya ka na. Daddy! Pag-awanan na ko, ma. I miss you so much, anak. Daddy! Saan ka di akailin? I miss you too, Daddy. I miss you so much. Tinawagan ka. Mailiwag unayan ka na kayo kini Mami. Umawag at tumanangkin ka. Inton rabi. Pagilyan tayo ha, anak. Pasensya ka. Sa madama pa ilang amin ti trabaho. Diyak makapagbayag. Di makisaritakin ka ita. Daddy. Oh, sige ha. Umawag at tumanan, anak ko. Bye. Bye, Daddy. I love you. I love you so much, Daddy. Jack, mas baalan ti kinaragsak ko iti awag ni Daddy, Mami. Anak, ay natin mo ng Diyos ko. Mami, pasensya kayon kanyak idirabi ha. Ira. Sorry, Mami. Sorry talaga. Okay lang, anak. Basta, saan mo rin ulitin ay Chaya? Uwan, Mami. Ay na, pinagdandahan ng anak ko. Pasensya kayon. Sorry, Mami. Anak ko. Nakanagragsakak itan. Tayo mawagan ni Daddy iti cellphone, Mami. Maragsakan na ka makakit-kita ka. Ay, yaman ng Diyos ko. Pinatgamat lang na iti kararag ko. Ay, may kamangkit di anak. I love you, anak. Ay, nasayat no kastangay maugmatlangan ni Carling. Wan nga rod, nakapagsarita na matlaangan nga agama. Ah? Agama? Kahit mo sawon, isudalaan ti nagsarita? Kat na kayo nga agasawa. Saan kami nakapagsarita? Ang okay lang. Tinapatag kanya. Kat nakapagsarita dagiti agamak. Nakaragragsak ti anak ko. Isa, naragsakak mo tin. Ay, Amira, abnormal ka na sa. Saan nga agsakit tinakam mo? Saan ka panunot iti san anasaya at nga ang mga nodar aramidin ti asawam? Adakas? Ay, abnormal kan, Amira. Agyaman ang unay kan ka ha, Jeff. Diya ka mo ti aramida. Naawan ka ng tulong kanya. Nakapagsarita mo't laangan dagiti agamak gapukan ka. Awan na nyaman na, Mira. What our friends are for, kunada nga rod. Oh, nakaisim kala itay. Ita, nakamisuot ka matin. Apa eh? Ada ka di problema? Ha?
Pampananutom ni Karding? Nakapagsalita kayo ka di matlaan? Saan? Di bali, dinapatag kanya kat nakapagsarita ng agama. Anya? Awan parikot kanya, Chef. Naragsak ako no naragsak ti anak ko. Siya kunti kararagsakan para kadakwada. I love you, Mommy. I love you so much. I love you too, anak. Aday tan di taksi anak ko. Taksi! Mapaan ako na, Mommy. I love you, Mommy. I love you so much. I love you too, anak ko. Aganad ka, ha? Uwan, Mommy. Bye. I love you. Napanan ti taksi. Naglugan ng ti anak ko. Agsumli akmatan ti tapalay. Agyaman ak, Diyos ko. Nagsublimot laang ang tigaganay gayan kan kinaragsak ti anak ko. Hello? Sino da ito, eh? Awan, siya nga rod. Awan, sir. Apay ka di, sir? Awan, sir. Siya ti ina ni Ira. Saan? Saan na pud no dayta? Awan, umayak dito ospital itamat lang. Diyos ko, tulungan ko mati anak ko. Di mo ko mapaypayan. Di mo ipalubos nga dataka sa mapasama kiti anak ko, Apo. Saan ko Magasim. Naglaki ti kabaalan na mapukaw kanyak ti anak ko. Nyak kabaalan, Diyos ko. Amira? Jeff, ni Ira. Ni Ira. Jak na awatan timbagam kanya kita imawat ka. Tinawatak. Timbagam man ito yung hospital ti pangsurutakin ka. Saan mat kami kagsusurot na ibagbagam? Apay, ayan ni Ira. Anyat na pasamakin ko na. Ada iti emergency room. Saan da ka pinastrak tagi ti doktor nga uri ang pagpakaasa kadakwata. Nadisgrasya tinagluganan ni Ira at tagsingay di sumrak ko man ay pagkataalan ta, Jeff. Anya? Amira? Leslie, agyaman nagtanaka umay ka dito ospital. Ni Ira, na-aksidente. Anya? Ne. Adari mo ra doktor iti operating room. Oh, da kayo ka diti, pamilya, di pasyente, nga ada iti operating room. Uwan, doktor. Saktiin, ana. Kamusta ti anak ko? Di kayo makmakaat. Gam 50-50 ti pasyente. Adya. Di tayo mo. Gam obserbaran tayo iti 24 oras. Anya? Anya? Diyos ko. Saan? Amira! Nasayahan ti kasasaad ni Ira, Amira. Agyaman ak, Diyos ko. Di mo binaybayan ti anak ko. Amira. Pasol tayo ito ni Karting. Juan Jeff, basol ni Karting no dadaka sa napasamak iti anak me. Basol na ti amin. Pangasing, saan mo kumabaybay-an dagiti aginak, pare Jeff? Agpakpakaasakin ka, pare. Uwan, pare. Uwan. Agyamanak. Bye. Sino ti kinasarita may ti cellphone? Ni pare Jeff. Naaksidente ka no ti anak ko. Kasta. Okay. Patulo dami dahi ti kwarta. Ha? Agsukat ka. Mapantay di opisina. Mm. Sihod mat.
Urean niya ngal daw, iti opisina, agtrabaho ka. Di may baga nga kadkad ka. Amanda, Laglagi pa. Siya ti supervisor ti opisina pagtrabaho. So nga amin nga patrabaho kan ka aramidam. Nga saan nga oras ti panagtrabaho. Agtrabaho ka. Tama suswildon ka man. At dalata sweldom kada oras sa panagtrabaho. Sana masayang tunggal oras sa panagtrabaho. Saan ka di karting? Amanda, Nagasat ka. Dito ikan pag nadaanak kagnaad. Libre ka iti amin. Bastante ti kwarta akasapulam. Manipod pag naedan aging katraon. Awan maksay iti sweltom. Maipawit mo amin iti pamilyam iti binulan. Oh, papay, di mo ibagasan ka na naragsak iti danak. Ay, ayatan ka, Kardi. nasulisugak pare Jack. Anya ti kayat mo asawan pare? Ni Amanda. Ti maysa ka dagiti stockholder ken akin kukwa iti kumpanya a pagtabtrabahoan dito Pilipinas. Ken pagtabtrabahowak dito'y balasiw tao. Nasulisugak ken kwa na. Ket kadindinnak ita dito'y pare. At anya? Dahil tatipod na. Nagkuyog kami kini Amanda a nagflight iti umay ko dito'y. Adda-adagos na pasamak kada kami. Isa, nagdin na kami.